Buenas tardes. En esta oportunidad desarrollaremos el tema sobre venas, correspondiente al capítulo de vasos de la cabeza y el cuello. La sangre venosa de la cabeza y del cuello se vierte a cada lado en los grandes troncos venosos de la base del cuello, mediante 6 venas principales, las cuales son la vena yugular interna, la vena yugular externa, la vena yugular anterior, la vena cervical profunda, la vena vertebral y las venas tiroides inferiores. La vena yugular interna recibe la sangre venosa de la cavidad craneal, de la región orbitaria, de una parte de la cara y de la mayor parte de la región anterior del cuello. Las ramas de origen de la vena yugular interna son los senos de la dura madre. Estos reciben todas las venas de los órganos contenidos en la cavidad craneal, como el encéfalo y las meninges, y aquellos contenidos en la cavidad orbitaria, como el ojo y sus anexos. Los senos de la dura madre son conductos venosos comprendidos en un desdoblamiento de la dura madre. Son prismáticos, triangulares o irregularmente cilíndricos y están situados algunos en la pared craneal y otros en las prolongaciones de la dura madre. Las paredes de los senos son inextensibles y la superficie interna no es lisa, ya que da origen a trabéculas que atraviesan la cavidad. Existen 21 senos, de los cuales 5 son impares y medios, mientras que los otros son pares y laterales. A su vez, se los puede dividir en 2 grupos, uno póstero-superior y otro antero-inferior. A continuación, describiremos al grupo póstero-superior. Los senos de este grupo desembocan anteriormente a la protuberancia occipital interna, en la confluencia de los senos. Son 7, de los cuales 3 son impares y ocupan los 3 bordes de la hoz del cerebro. Ellos son el seno sagital superior, el seno sagital inferior y el seno recto. Los otros 4 son pares y se denominan senos marginales y senos laterales. El seno sagital superior está en la línea media y ocupa toda la extensión del borde convexo de la hoz del cerebro. Se origina superior a la cresta frontal y se extiende hasta la confluencia de los senos. Su calibre aumenta de forma progresiva hasta su extremo posterior, donde alcanza alrededor de 1 centímetro. Su forma es la de un prisma triangular y en su sección presenta la forma de un triángulo isósceles, cuya base superior es curva y corresponde al surco sagital. Este seno recibe a las venas del agujero ciego y del extremo anterior de la hoz del cerebro, a las venas cerebrales superiores, las venas anastomóticas superior e inferior, las venas meningeas medias, las venas diploicas y la vena emisaria parietal. El seno sagital inferior ocupa la mitad posterior del borde inferior libre de la hoz del cerebro. Es delgado, pero su calibre aumenta de anterior a posterior. Recibe las venas de la hoz del cerebro y desemboca en el extremo anterior del seno recto. El seno recto se extiende a lo largo de toda la base de la hoz del cerebro. Su sección representa un triángulo isósceles, cuya base corresponde a la parte media de la tienda del cerebelo. Este seno recibe a las venas cerebrales profundas, la vena cerebelosa superior y el seno sagital inferior. Dentro de los senos pares tenemos a los senos marginales, los cuales son muy estrechos. Su origen se encuentra en el agujero yugular, donde comunican con el extremo terminal del seno sigmoide. Desde ese punto se dirigen posterior y medialmente para penetrar en la hoz del cerebelo y desembocar en la confluencia de los senos, por medio de un tronco común o seno occipital. Sus afluentes son algunas vénulas de la dura madre y del cerebelo. Los senos laterales tienen su origen en la confluencia de los senos y se extienden hasta el agujero yugular, donde se continúan con el origen de la vena yugular interna. Su trayecto es sinuoso, lo cual permite distinguir un seno transverso y un seno sigmoide. Este último
con un segmento mastoideo o descendente y un segmento yugular. El seno transverso va desde la confluencia de los senos hasta el extremo posterior del borde superior de la porción petrosa del hueso temporal. El seno sigmoideo, en su segmento mastoideo o descendente, se acoda en el extremo posterior de la porción petrosa del hueso temporal y desciende oblicuamente en sentido inferior, medial y anterior por el surco excavado en la porción mastoidea del hueso temporal. El seno sigmoideo, en su segmento yugular, al llegar al extremo inferior de la base de la porción petrosa del hueso temporal, se endereza, dirigiéndose superior, anterior y medialmente hasta el borde del segmento yugular del surco del seno. En este punto, el seno se continúa con el bulbo superior de la vena yugular interna. Los senos laterales reciben en su origen a los senos sagital superior, recto y marginales. En su segmento transverso, a las venas cerebrales posteriores e inferiores, y a las venas cerebelosas posteriores. En el origen del segmento mastoideo, el seno petroso superior, y finalmente en el segmento mastoideo a las venas del acueducto del vestíbulo y una vena emisaria mastoidea. En el grupo anteroinferior encontramos a los senos cavernosos, voluminosos y alargados de anterior a posterior. Se extienden a cada lado de la fosa hipoficiaria, desde la parte medial de la fisura orbitaria superior hasta el extremo anterior de la porción petrosa del hueso temporal. La pared lateral del seno está dividida en dos láminas fibrosas por una red venosa intermedia, sinusal, lateral, que está separada del seno cavernoso propiamente dicho por una lámina fibrosa que contiene en su espesor los nervios oculomotor, troclear y oftálmico. Las ramas aferentes del seno cavernoso son las venas oftálmicas, la vena central de la retina, el seno esfenoparietal, los senos intercavernosos y el plexo basilar. Las venas oftálmicas drenan al seno cavernoso la sangre venosa de la órbita. Presenta dos venas para cada órbita, una superior y otra inferior. La vena oftálmica superior se origina en el ángulo medial del ojo. Desde su origen se dirige al seno cavernoso. Sus ramas principales son las venas satélites de las arterias etmoidales, la vena muscular superior y lagrimal, y las venas vorticosas superiores. La vena oftálmica inferior nace en la parte anteromedial del suelo de la órbita y desemboca en el vértice de la órbita, para terminar en el extremo anterior del seno cavernoso. Las colaterales son las venas musculares inferiores y las venas vorticosas inferiores. La vena central de la